Witam was. Słuchajcie, dzisiaj są my, jak widać, w takich nietypowych okolicznościach, innych niż ostatnio, bo ostatnio nagrywałem powitania w doma, w tym studiu moim domowym. Dzisiaj nagrywam je w terenie. Pogoda miała być trochę inna, bo liczyłem na trochę deszczowo, ale w sumie tako jak jest dzisiaj też może być. A znajdujemy się już, można powiedzieć, takim trochę legendarnym miejscu, jeśli chodzi o urbex na Śląsku, bo większość eksploratorów tutaj z regionu chyba na pewno tu była i można powiedzieć, że większość nawet tutaj chyba swoja przygoda z urbexem zaczynała. Ja już tu też był niezliczoną ilość razy, no ale właśnie o czym dzisiaj będzie odcinek? Odcinek dzisiaj będzie tak jak godów. Znajdujemy się w cementowni w Będzinie nie po to, żeby tutaj se pobyć, tylko żeby nagrać do was odcinek o takiej fotografii urbexowej, miejsc opuszczonych, żeby wam pokazać mniej więcej co wykorzystać, jak takie ujęcia wykonać, co jest istotne w tej fotografii. Ewentualnie przy dzisiejszej pogodzie zaś będę musieli trochę pobawić się HDR-ami, podejrzewam. To też wam pokażę w dalszej części filmu. Także no, co ja będę wam godał więcej, no. Idziemy w teren. Tu zaraz zrobię pierwsze zdjęcie, bo ujęcie mamy bardzo fajne. W końcu mi się udało spiąć na sam wierch tutaj w tej części cementowni, bo wcześniej przy moich gabarytach było to nierealne, teraz już daje rada. Także lecimy ze zdjęciami i za chwilę widzimy się na kolejnym ujęciu. Kaj będę do was już mniej więcej pokazywał bardziej takie techniczne rzeczy plus kadrowania. Także widzimy się za chwilę i lecimy z tematem. Przede wszystkim, słuchajcie, pierwsza zasada jest taka, że akurat fotografia urbexowo nie wymaga od was nie wiadomo jakich sprintów. Naprawdę dobre zdjęcia idzie robić, tutaj przykładem jest Artur, idzie robić naprawdę dobre zdjęcia telefonem. Wiadomo, że telefon to już najlepiej trochę lepszej półki, aczkolwiek ważne, żeby szło tam po prostu poustawiać pewne rzeczy w nim. Przede wszystkim włączcie się siatka tak zwaną trójpodziału, ona wam pomogła w kadrowaniu, bo ważna jest zasada zachowania tutaj poziomu prostego, żeby horyzont był w linii prostej i żeby mocne punkty na zdjęciu były w tych takich momentach przecinania się tych linii, nie? Które są na ekranie. Tu może je się będzie widać, ale jak sobie włączycie siatka trójpodziału, to będziecie widzieć, o co mi chodziło. Takie linie się robią na ekranie, według tych linii można wtedy, że tak powiem, kadrować. No i jak sami widzicie, da się to zrobić też telefonem. Bardzo dobre zdjęcie. Ja wam tam do Artura podlinkuję też do jego kanału i tam też będziecie mogli pooglądać parę przebitek z tych zdjęć, także lecimy dalej. Teraz ja się tu zrobię pora zdjęć aparatem, też wam to pokażę i będziemy działać dalej. I będziemy złazić w inne trochę miejsce. Przed chwilą, że wam pokazał mniej więcej, jak to u Artura wyglądało. Teraz zrobię sobie tutaj kadr już aparatem. Oczywiście także godo przy tych dzisiejszych warunkach, no niestety, bądź stety będę musiał to zrobić HDR-a sobie tutaj. Pamiętajcie główną zasadę, jak robicie zdjęcie na statywie, to jest to, co jak wam godał w pierwszym filmie. Wyłączajcie zawsze stabilizację, bo w aparacie, jak macie, czy w obiektywie stabilizacja, ona jest włączona podczas robienia zdjęć na statywie, to ona zaczyna głupieć i wbrew pozorom może się okazać, że stabilizacja wam ten kadr zepsuła bardziej, bo ona pracowała mimo ustabilizowania aparatu na statywie i zdjęcie, mimo że było ze statywu, będzie poruszone. Także robiąc kilka zdjęć ze statywu, czy tam w ogóle ze statywu, wyłączymy stabilizację, krok numer 1, tak jak wam zawsze wspominał, nie? No i pierwsze zdjęcie zrobimy sobie tu na 1,6400 sekundy, f2,5 ISO 100. Dlaczego f2,5? Dlatego, że chcę troszeczkę głębiej tutaj uzyskać w takich kadrach, bo tu mamy te okienko, które robi jako taką ramka do zdjęcia. Więc tak będziemy to mniej więcej patrzeć. Fajną opcją też jest to, jak nie macie pilota zdalnego wyzwalania, żeby sobie na przykład ustawić samowyzwalacz, bo czasami jest tak, że jak robicie zdjęcie na statywie, no to ten moment, jak naciśniecie spust migawki i ten aparat może wpaść w lekkie drgania, no i wtedy też wam wyjdzie zaś poruszenie lekkie. Także wyłączymy stabilizację, włączymy sobie tam samowyzwalacz na 2 sekundy, no i w tym przypadku tak godem ją pokażę gotowe zdjęcie później w trakcie filmu, no ale tu z racji tego, jakie mamy dzisiaj światło, bo wali fest słońce, no to musimy już robić HDR-a, żeby fajnie wyciągnąć tutaj i pierwszy plan i tło, i żeby jednocześnie niebo było. Dobra, tu bych miał ten kadr zrobiony do was, także tu w trakcie tego oczywiście tak godu poleci wam już mniej więcej jak to wygląda, a my możemy się co prawda już chyba zwijać w drugie miejsce. Teraz trzeba będzie zleźć, tutaj wam pokażę, jakie fajne mamy tutaj przyjście, zejście i będziemy się z tym bawić. Artur sam poczynie telefon i mnie nagro, ja się stanę tutaj i teraz Artur po czym sam musimy teraz włazić, bo niestety fotografia urbexowo czasami wymaga poświęceń i przede wszystkim uważajcie, bo jest to niebezpieczne zajęcie. No i
sztuka wymaga poświęceń, no. Jakoś, że się tu wdropał, a teraz jakoś trzeba się stąd będzie wydropać. A co z tego wyjdzie, to się okaże. A jak film na kanał trafi, to znaczy, że z tego gzymsu sam nie sleciał. Także złażymy na dół i mam nadzieję, słyszymy się już tam z dołu. Chyba. Bo jakbym sam ciulnął, to mnie nie ma. Dobra, są my teraz w drugim miejscu, pod takimi silosami. Kiedyś sam się prawdopodobnie z tych silosów wlało z wierchu beton, czy tam cement gotowy, bo tak jak wspominał, są my w tej cementowni. I teraz zrobimy sobie takie zdjęcie, bo tu bardzo fajnie to światło wpadło i podkreśla tam dalszą partię tych silosów. Obejrzymy, co z tego zdjęcia nam wyjdzie. Co prawda, ja już kiedyś podobne kadry tu robił, ale zawsze, że tak powiem, za każdym razem, jak się takie zdjęcia robi, to te kadry mogą wyjść trochę inne. Przede wszystkim podoba mi się właśnie kwestia tego światła tutaj, jak wygląda. Ale ogólnie zrobię sobie tu też HDR-a, bo o co chodzi? Można by to zostawić z jednej klatki, ale tutaj ten słupek, co jest przede mną, ten tutaj pierwszy, on jest na tym zdjęciu całkowicie czarny. Więc zrobimy sobie jeszcze składaka znowu, takiego z 3 klatek, myślę. 1,40, 1,20, żeby trochę takie półcienie złapać. I teraz oczywiście już takie jaśniejsze. Na 1,4 sobie zrobimy, żeby ten słupek było później, żeby można było go w postprodukcji bardziej wyciągnąć. Dobra, mamy na nim odpowiednie światło. Myślę, że tutaj ten kadr będzie ok. I o co chodzi właśnie w szukaniu takich kadrów typowo urbexowych? No przede wszystkim patrzcie na światło, ale patrzcie też na to, żeby fajny kadr jakiś był, bo tu na przykład idzie wyczaić kolejny taki fajny, kiedy zrobimy tym razem w pionie. Będzie trochę inaczej ten kadr zrobiony, ale mamy takie fajne tutaj przejścia. Dzisiaj robię obiektywem 40 mm, żeby troszeczkę takiej głębi nadać całemu obrazowi. Bo, że tak powiem, głębia we fotografii i światło to są dwie takie dla mnie najistotniejsze rzeczy. I tradycyjnie zrobię się tak przed chwilą. Tu myślę, że zrobimy sobie 2 klatki, bo już nie wpadło nam tyle tego światła z zewnątrz, więc zrobimy sobie na 1/8, na 1/3. Zrobi się, nie zrobi. Teraz powinno się udać. O, dobra, teraz leci. No i tak, no, wpuszczymy sobie po tym, podkreślimy sobie te wpadające światło i myślę, że będzie całkiem dobrze. Możemy jeszcze zrobić, o, od razu tu stojąc, mamy jeszcze jedno tam ujęcie na te takie drzwi z zadku, co są. Znaczy kiedyś to były drzwi, czy jakieś okno, biorąc wie, bo tu jest wszystko tak wyrąbane, że ciężko stwierdzić, co było czymś kiedyś. Tu sobie zrobimy trochę wyższą przysłona, żeby więcej tej głębi, takiej więcej ostrości złapać w całym kadrze. Zaczniemy sobie od takiego ciemniejszego, żeby mieć z czego wyciągnąć to światło w tym okienku. Teraz zrobimy sobie takie półcienie, żeby ten środek wyeksponować. No i jaśniejsze, żeby nie było tych plam na zdjęciu i wtedy będziemy mogli sobie fajnie to w postprodukcji już wyciągnąć na tyle, żeby miało to ręce i nogi. O. Dobra, tu będziemy mieli kadr gotowy. I możemy teraz sobie przejść dalej. Tam oczywiście za chwilę będziemy lecieć. Teraz zrobimy przerwę w nagraniu, idziemy na dalsze miejsce, bo tam się tak fajnie, no, już prezentuje coś stąd widza, ale to się już tam przejdziemy i na miejscu będziemy nagrywać. Dobra, są my tutaj teraz w następnym miejscu. Przeszliśmy dosłownie pora metrów, no ale miejsce mi się tu zawsze podobało. Kiedyś to było trochę więcej tego szpasu do zdjęć, bo zarwało się tu dość solidnie już. Możesz sam, Artur, pokazać, jak się pięknie to pozarywało i jak te miejsce ogólnie się prezentuje. No ale jeśli chodzi o zdjęcia, no to naprawdę klimat tu jest mega fajny. Jeszcze w takim momencie jak teraz, że to ta zieleń się już pojawiła, no bo w zima to jednak tu jest goło, tak ciemno, ponuro. A przy tej zieleni to naprawdę fajny taki klimat kojarzący się od razu z jakimiś filmami przygodowymi czy czymś. Złapia tu taki trochę wąższy kadr z tym kominem. Komin już zresztą fajnie pęknięty jest. Ale złapiemy taki kadr, żeby trochę tej zieleni było widać, ale przede wszystkim w centralnej części tego kadru zrobimy tak, żeby był ten komin widoczny. Bo przede wszystkim, no i tradycyjnie tak robiliśmy wcześniej, tak jak robiliśmy głównie, no to lecimy dalej z tak zwanym HDR-em. Bo zaś nam się tu trochę nieba przebiło, 1,250 myślę będzie ok. Przepraszam, 1,1250. Teraz sobie zrobimy półcienie, to już zrobimy taką 1,320, myślę będzie ok. I teraz sobie jeszcze zrobimy tak, żeby było tutaj co wyciągnąć 1/100.
Na f4.0 dlaczego? Nie daje tutaj f2.5 takiego typowo rozmytego. Przez to, że na f2.5 jakbym to zrobił, to ta cała przestrzeń może być zbyt plastyczna, a tak na f4 już troszkę więcej tej ostrości mamy i automatycznie, że tak powiem, więcej tego takiego dookoła całego otoczenia można podkreślić już później w postprodukcji i ogólnie w pokazaniu tego kadru. Także no, tu myślę, żebyśmy ten kadr mieli zrobiony. Jeszcze ostatnia inspekcja, ale okej, dobra, to byśmy mieli. I idziemy sobie trochę dalej, bo mamy jeszcze tutaj takie fajne 2-3 miejsca, w których wam pokażę nagranie, ujęcie, no a że tak powiem, reszta to tak jak będą. Będziemy już tutaj działać później w obróbce i będę wam pokazywał gotowe kadry, jak to wygląda, nie? Także lecimy w następne miejsce i za chwilę się widzimy. Słuchajcie, pokażę wam jeszcze teraz możliwość, jeśli chodzi o zrobienie zdjęcia osoby, siebie samego, jeśli robicie sobie tak zwanego selfiaka na urbexie czy coś, czy chcecie zrobić koledze, koleżance zdjęcie na urbexie. W takim miejscu jak mamy tu, kadr pionowy, fajne miejsce. Najlepszym według mnie możliwością, no taką klasyką gatunku jest ustawienie modela, modelki, obiektu, osoby, zwał jak zwał, w centralnej części na dole. Tu też wam właśnie pomagają te linie trójpodziału, bo ustawiacie osoba w tym takim dolnym, środkowym okienku. Kadr najlepiej zrobić wtedy pionowy. I osoba jak jest ustawiona, to oczywiście ostrość ustawiacie sobie na daną osobę. Teoretycznie tutaj można już zrobić to na f2.5, bo skupiamy się głównie na obiekcie do zdjęć. Artur się tam nie będzie ruszał. Artur lubi na zdjęciach zawsze z Przemkiem jak jadymy popozować do zdjęć. Zrobimy sobie tutaj znowu HDR-a. Także jedno zdjęcie Artura. Drugie zdjęcie. I trzecie zdjęcie zrobimy po to, żeby jak najwięcej szczegółów na osobie fotografowanej było. No i to też wam pokażę, jak taki kadr już po obróbce będzie finalnie wyglądał. Także lecimy tak, jak przed chwilą go do następnego miejsca, bo Tużek jeszcze dograł ze względu na fajny kadr. Są teraz w kolejnym miejscu. Tu zawsze lubię robić zdjęcia. Wiele razy bych tu nie był, ten kadr muszę zawsze sobie zrobić. Zawsze on jest trochę inny ze względu na pora, że tu jest padające światło, jakie tu jest, bo dzisiaj mamy światło już takie popołudniowe, bo jest po godzinie 16. Więc trochę inaczej, bo tak zawsze jak my są tu rano, to te światło wpadło jakby wschodnie przez te świetliki z tej strony, a teraz jest inny rozkład światła i tak ważna rzecz w fotografii każdej, tak samo w fotografii urbexowej światło jest istotne, bo jak pojedziecie w dane miejsce w różnych porach, to te miejsce za każdym razem będzie wyglądało ciut inaczej. Także tu mamy taki kadr zrobiony, żeby pokazać tam ten fajny taki świetlik, plus te tutaj takie stare silosy, baniaki, zwał jak zwał. I mamy teraz, żeby trochę dynamiki temu ujęciu dodać, bo to zawsze dodaje troszkę dynamiki, robimy taki kadr właśnie z dołu, z niskiej perspektywy, żeby pokazać trochę podłogi przed kadrem, ale jednocześnie pokazać przestrzeń tutaj, która jest na pierwszym planie, na drugim planie i troszkę tej góry, tego świetlika. Co też spowoduje nam to, że z tego świetlika będzie szło naprawdę fajnie światło wpuścić i podkreślić te takie wpadające jakby flara naturalno od światła codziennego, więc zrobię sobie tutaj tradycyjnie jakieś 2-3 naświetlania, żeby tutaj mieć wszystkie partie fajnie podkreślone, z których będzie szło poskładać jeden fajny kadr później. Także robimy tutaj 1/100, 1/40, 1/20 sekundy na f4, żeby troszeczkę więcej tej głębi było. ISO 100, także myślę, że ten kadr będzie już odpowiednio zrobiony. I teraz możemy sobie przejść jeszcze, tutaj wam pokażę. W silosach nie będę robił dzisiaj zdjęć, bo te silosy to już jest troszkę, że tak powiem, nudne. Przejdziemy sobie teraz jeszcze tutaj w takie miejsce z drugiej strony tych silosów. Zrobimy tak zwaną inspekcję miejsca i obejrzymy, jak nam tutaj te miejsce się zaprezentuje do zdjęć. Ale też zawsze mi się tu podobało taką złamaną symetria, bo miejsce jednocześnie ma trochę symetrii w sobie, a z drugiej strony ten taki opadający, jak widzicie tutaj w tyle kadru, ten dach, sufit, zwoł jak zwoł, chyba dach, no. Kiedy swoją drogą już fajnie nad nami wisi, tak się chyba chyli już też ku temu, żeby niedługo rumnąć. To jest zawsze złamanie tutaj tej symetrii, bo symetria nam dają te słupki, filary, których też już jest coraz to mniej, a jednocześnie dach nam łamie tutaj perspektywa. Tu możemy sobie troszeczkę ten kadr zrobić taki z perspektywy ciut wyższej. Myślę, że coś takiego, żeby nie całkiem z dołu.
I mając włączone tak, że jak wam na pierwszym ujęciu pokazał te linie trójpodziału, one wam przede wszystkim pomagają w dwóch rzeczach. Pomagają wam w tym, żeby kadr był prosty, bo patrzycie na dolna albo górna linia, żeby z horyzontem wam szła równo, a jednocześnie jak chcecie robić symetria w kadrze, to te dwie linie boczne, które idą w pionie, muszą się pokryć mniej więcej w tych samych punktach po dwóch stronach i wtedy możecie zachować naprawdę fajną symetrię na zdjęciu. I tu zrobimy sobie tradycyjnie HDR-a, żeby fajnie tutaj, 1/200 na starcie. Będziemy mieli tutaj fajną ta symetria. Zrobimy sobie teraz 1/80 to będzie lepiej, żeby troszkę takiego półcienia złapać. No i żeby wyciągnąć cienie, później zrobimy sobie 1/30. I mamy taki komplet 3 klatek do tego, żeby ten kadr naprawdę tutaj solidnie pozwolił złożyć fajnego HDR-a. No i myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedna klatka, przejdziemy tam za chwilę, ale to już przejścia nie będę pokazał, bo chwila musimy iść. Zrobimy sobie jeszcze w jednym miejscu zdjęcie i myślę, że później będziemy się widzieć już na podsumowaniu, ale najpierw idziemy jeszcze do następnej lokalizacji. Dobra, i doszliśmy do tego miejsca, o którym rzekł Godą. Myślę, że to na dzisiaj będzie ostatnie miejsce, bo też niestety te materiały były jakoś niesamowicie długie. Chodziło mi bardziej o pokazanie koncepcji takich zdjęć w takich miejscach, bo to też jest ciut inne miejsce niż te takie, no bo wiadomo, urbexowi nierówny. Jakbyśmy byli w jakimś pałacu czy w jakimś opuszczonym domku, no to bych się skupił na pokazaniu, jak wykorzystać detal, ale nie o tym dzisiaj, o takim czymś nakręca kiedy indziej odcinek, jak będziemy w takim miejscu. Dzisiaj mi chodzi o takie właśnie miejsca industrialne, już takie ruiny, żeby pokazać ogół tego i co jest ważne w takich kadrach. Tego, żeby były proste te zdjęcia, włączycie sobie ta linia trójpodziału, patrzycie na to, żeby dobrze światło wpadało, nie robicie jakichś zdjęć krzywych, nie robicie tych zdjęć na przykład 30 w jednym miejscu, zróbcie sobie jedne, ale porządne, dwa porządne, a nie 30 czy tam 70 byle jakich, nie? Zrobię sobie tutaj ten ostatni taki kadr dzisiaj, mniej więcej mam już tu ustawione. Zrobię sobie tutaj tradycyjnie, jak wszystkie zdjęcia dzisiaj, chyba wszystkie dzisiaj zdjęcia będą zaś z HDR-a zrobione, a to tylko i wyłącznie dlatego, że zaraz wam powiem, jaka jest moja konkluzja co do tego. Słuchajcie, przede wszystkim jak robicie zdjęcia telefonami, bo wiem, że bardzo dużo osób robi zdjęcia na urbexach telefonami. Telefon ma coś takiego jak HDR już jakby jako opcja automatyczna i on wam te zdjęcia są odpowiednio naświetli, że macie i cienie wyciągnięte i półcienie, a jednocześnie nie macie takiego mocnego przepału. Jak robicie aparatami już jakimiś normalnymi ze statywu, no to co wam godą teraz, to sobie to wykorzystacie, bo jak robicie aparatami, to podejrzewam, że też obrabiacie te zdjęcia później jakkolwiek. No i wtedy sobie składacie właśnie tak zwane HDR-y w Lightroomie czy tam w Photoshopie. Ja sobie tutaj zerknę, czy mi nie złapało ostrości. Kajżek nie chciał, ale chyba będzie ok, dobra. Także tak jak godą, jeśli robicie te zdjęcia na urbexie telefonami, to 99%, jak nie wszystkie aktualnie mają już HDR jakby automatyczny, więc nie trzeba się bawić w żadne tam składania w telefonie, bo wam to zrobi tam, nie wiem, czy sztuczna inteligencja, czy po prostu algorytmy. A jeśli robicie aparatami, to na pewno później obrabiacie te zdjęcia, zróbcie sobie tak jak godą. 3 naświetlania, 4, to nie jest nic trudnego, skomplikowanego w Photoshopie czy w Lightroomie, wystarczy później wciepnąć to do opcji SAL, do HDR. Z tych 3 zdjęć robi wam się jedne i te jedne sobie po prostu obrabiacie. Możecie wyciągać cienie, ratować przepały. Nie ma w tym nie wiadomo jakiej filozofii, a naprawdę jak będziecie widzieć tutaj na tych przebitkach, które były i są w tym filmie pokazywane, można zrobić fest dużo dobrego z tego. Także myślę, że jeśli chodzi o kadry, to mamy zakończone dzisiaj robota z aparatem, a za chwilę jeszcze widzimy się na podsumowaniu i słyszymy się za chwilę. Dobra, to niech się nagrywa. Zrobię tutaj fotelicy. Czekaj, jeszcze sam tak siednę, muszę. No nie siedzi się na taki pręt. Myślę, że tak jest git. Wyglądasz uczciwie, profesjonalnie. Profesjonalnie fest. To się już kameruje, jak w klasyku. Dobra, czas na podsumowanie. Na podsumowaniu zaprosił Artura, który dzisiaj mi solidnie pomógł przy nagraniu, bo jednak większość ujęć, które żeście widzieli, to były za pomocą ręki Artura nagrane. Artur ma stabilną rękę, bo dużo kameringuje. Także trzeba mu przyznać, że fach w ręce do nagrywek jest. Tak, godą, podlinkuję jego kanał. Będziecie się tam mogli obejrzeć eksploracje, filmy nasze wspólne też tam są wciepnięte. Fotografia urbexowa to jest naprawdę coś fajnego, fajne hobby, fajne zajęcie. Przede wszystkim pamiętajcie, w takich miejscach jak my dzisiaj byli, trzeba na siebie przede wszystkim uważać i to fest.
bo teraz się siedzimy pod chmurką, ale koncek dali, już byśmy musieli patrzeć, będą za chwilę coś na łeb nie spadło. Jak widzicie, wszystko jest popękane, wszystko jest dziurawe, ale te miejsca właśnie dlatego mają swój klimat, swój urok. No i tak godą. Jakby też nie Artur, to bych nie wiedział, jak się tam wdropać na wierzch. Chcę, żeście mieli fajne powitanie nagrane. Także dziękuję tu bardzo Arturowi za pomoc w dzisiejszej realizacji materiału. I myślę, że jeszcze w niejednym materiale się z Arturem trafimy, bo tak godą. Byda chciał jeszcze nagrać kilka takich poradników w ciut innych miejscach, typu pałace, jakieś tam domki opuszczone, gdzie zaś będziemy się skupiać na czymś innym. Ktoś nam za puklem łazi, ale nam to nie przeszkadza. Także dzisiaj się już stąd zwijamy. Materiał jest solidny, fajny, będziecie wszystko widzieć, zresztą inaczej powiem, jako że jest to zakończenie materiału, to już żeście już widzieli to, co my dzisiaj nagrali, także dzięki Artur i lecimy dalej. Pozdrawiam was wszystkich. Nara, trzymcie się. Siemanko, siemanko, raz, dwa, trzy, to z mikrofonu, raz, dwa, trzy, siemanko, jestem sam siedna, będę do was dupił do pajów i ja sam dzisiaj jest na cementowni i gro.